Kabu hpa kamung kaja Karai mungga zinghkri binra kaw na hkalum la nga ai law. Luka kabu gara shiga laika daw ba 2 kaji 14. Mazaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga ma ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Hkristu tsawra ai hkawp jinban yawng ngwipyaw ai Christmas ten rai nga malit ga, shi sharawng awng ai masha ni ngu ai mungga hte jawm n-gun la ga. Hti mat wa sai mungga npawt chyum daw gaw, Ma Yesu shangai wa ai shana hta, lamu kasa ni gungdawn shakawn ai mahkawn ga rai nga ai hte, dai mahkawn ga si ni hpe yu dat yang, Madu Yesu sa shangai ai lam gaw, matsaw ningsang lahta tang na, Karai a hpung shingkang dan brawng na matu hte, lawu tsang dinghta ga ntsa e mung, shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai du dep na matu re hpe mu lu nga ai. Ma Yesu a shangai nhtoi tup hkrak hpe gaw n chye da ga ai rai tim, katsi kashung ten ladaw hta ang ai ngu nna chye lu ga ai. Madu Yesu shangai wa ai gaw masha amyu nlang a matu rai nga ai. Rai tim, shi shangai wa ai shiga hpe, dai prat na rawt jat nga sai mungdan ni hte hkrit hkam ai hkawhkam hkawseng munggyi mungdu ni shawng na lu na ahkang n nga ma ai. Yuda lakung hta shangai wa ai rai tim, Yuda myu sha ningbaw ningla du gyi salang rapdaw hkringmang ni mung shawng n na lu ma ai. Mungkan hta shawng ningnan na Christmas shiga, Madu Yesu shangai wa ai lam, lamu kasa ni nan sa htawn tsun ai nachying kabu gara mai ai dai shiga hpe, Yuda bum-ga na sagu rem ni shawng na lu masai. Sagu rem ai gaw Yuda masha ni a hkringhtawng kanbau bungli langai mi re. Rai tim, sagu madu ni gaw sagu mun rep ten hkan she, rem ginra kaw sa du nna, pyaw lamang ni galaw chye ma ai. Sagu ni hpe yup sin ai gaw, grit nem masha ni wa mi n rai tim, nchyang masha ni rai nga ai. Mungkan masha ni yup pyaw chyawng nga ai ten, sagu ni hpe sin nna maja let nga ra ai sagu rem ni she, sumsing lamu kasa wunawng wuwa hpe mu lu ma ai. Shanhte gun sa ai shiga hte rau Karai hpe shakawn mahkawn ai yu ngwi nsen hpe mung na la masai. Dai sagu rem ni hta, dinghta masa grau rawt jat, grau bawng ring, grau galu kaba nga sai myu mungdan ni kaw lamu kasa ni n du ma ai. Lani mi mungkan ting chyam bra mat wa na, nachying kabu gara mai ai shiga hpe, Yuda bum-ga na sagu rem ni shawng na lu ai gaw, majoi ajaga n re, shanhte hpe Karai sharawng awng ai majaw rai nga ai. Shinggyim mu jut hku yu yang, Roma hkawseng ni dip up da hkrum ai myu sha hpan hta na, bungli masha nchyang madang ni sha rai ma tim, Karai man hta grai ahkyak ai ni rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw Karai hte matut di mat sai shinggyim mungkan kaw na lata shaw hkrum ai Abraham a aru arat, lata la ai ga shaka hkam la da ai ni re. Mungkan shinggyim wuhpung wuhpawng kata kaw hpan Karai a ninggawn masing hkrang shapraw na matu, masat da hkrum ai myu sha ni re. Tengman ai Karai nga nga ai sakse tai na matu, ginhka shapraw da hkrum ai hte, Hkristu hpe shangai shaprat dat na matu san da hkrum ai myu sha ni rai nga ai. Mungkan masha ni hpe hkye la hkrang shaw na Meshiya du sa wa na re ngu ai myihtoi ga matsun maroi lu da ai ni, Hkristu hpe myit mada kamsham let prat pra nga ai ni re. Karai a masha hte tara maigan masha ngu ai gaw, Karai man hta manu n bung ai, shingdaw mung n mai nga ai. Hpan Karai gaw shi lata da ai amyu hpe lit la ai wa, makawp maga mada mara ai wa, manu shadan ai wa, sharawng awng ai wa rai nga ai. Karai sharawng awng n hkrum ai ni gaw, Madu Yesu shangai wa yang, kabu lu na n re, simsa lu na n re. Dai ten hta Ma Yesu a marang e simsa lam n lu ai ni gaw, sharawng awng n hkrum ai ni tai wa sai, ngu nna, kabu hpa kamung kaja, Karai mungga wenyi shahpa len shalai dat nngai. Na la yin la ai ni yawng hpe Chyoi pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Woi lang mi Yuda hpe.